Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 690. Aji laga povitro kitab puribole tu Ezekiel laga kitab, chapters 19 and 20. Ezekiel chapter 19. Monduk laga ekta gana. Etu opor te Israel laga neta khan nimite apuni ekta monduk lobi. Aru kobi, ami laga ama ki ase? Ekta maiki bhag janwar. Tai bhag janwar khan majo te khumai thake. Tai jawan bhag janwar khan majo te tai laga bacha khan ke khilai. Aru tai laga bacha khan pura tai ekjon ke dangor kurise. Etu ekta jawan bhag janwar hoise, aru etu shikar kuribole hikise. Etu manu khan ke khaise. Desh khan bi tai nimite hunise, tai ke tai khan laga chenda te thurise, aru tai khan tai ke loha rusi khan para Egypt jaga te anise. Itya tai jitia saise, tai rukhise, aru tai laga bhabona haraise. Titya tai nijor dusra bacha ke luise, aru tai ke ekta jawan bhag janwar banaise. Aru tai bhag janwar khan majo te opor aru niche jaise. Tai ekta jawan bhag janwar hoise, aru shikar kuribole hikise, aru manu khan ke khaise. Aru tai takhan laga khali jaga khan janise, aru tai takhan laga town khan bia kurise. Aru utu jaga khali hoise, aru tate laga porda pura, tai laga hala laga awaz pura. Titya utu desh khan pura utu jaga te sob phini tai ulta hoise. Aru tai upor te takhan laga jal bichaise. Tai ke takhan laga chenda te luise. Aru takhan tai ke loha rusi khan pura bhitor te rakhise. Aru tai ke Babylon laga raja osor te anise. Takhan tai ke bon jaga khan bhitor te anise. Titya tai laga awaz ketia bi Israel laga bahar khan te nahunibo. Apuni laga ama, apuni laga khun te ekta angur ghas nisina ase. Pani khan kinar te lagaise. Tai guti thuria aru khuri khan pura porta ase, bishi pani khan nimite. Aru tai logote mosto khuri khan asile, takhan laga raja khuri nimite jun khan chulai thake. Aru tai laga ucha utu khuri khan majo te dangor asile. Aru tai ke sabole lamba dikhe, tai laga bishi khuri khan logote. Hoile bi tai ke khung hoi kene ulai dise. Tai ke niche mati te phelaise aru purab hawa tai laga guti sukai dise. Tai laga mosto khuri khan bhangise aru sukise. Jui etu khan khai dise. Aru itya tai ke sukha jungle te lagaise, ekta sukha aru pias lagia mati te. Aru tai laga ghas khuri khan laga ekta khuri pura jui ulai kena jaise, je tai laga guti khai dise. Etu pura tai logote mosto khuri nai, ekta raja khuri banabo nimite. Etu ase utu monduk aru ekta monduk nimite hobo. Ezekiel chapter 20. Utu Malik laga monjor aru manu laga kotha namania. Aru 7 sal laga sal te enika hoise, 5 mahina te, utu mahina laga 10 tarik te, titya Israel laga kunba bura khan utu Malik pura janibo ahise aru ami age buhise. Titya utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, manu laga chokora, Israel laga etu bura khan osor te kotha kuribi, aru takhan ke kobi, enika koise, utu Malik Ishwar, apuni khan ami pura janibo ahise? Jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise, ami ke apuni khan pura janibo nadibo. Apuni takhan laga faisla kuribo, manu laga chokora, apuni takhan laga faisla kuribo? Takhan ke takhan baba khan laga khin khan janibo dibi. Aru takhan ke kobi, enika koise, utu Malik Ishwar, utu din jitia ami Israel ke bisarise, aru ami laga hat Jacob laga ghor laga bijon nimite uthaise, aru takhan ke Egypt jaga te ami ke janibo dise, jitia ami takhan osor te ami laga hat uthaise, koise, "Ami ase, utu Malik, apuni khan laga Ishwar. Utu din, jetia ami laga hat ami takhan osor te uthaise, takhan ke Egypt jaga pora ulai kena ekta jaga te ani bole ji ami takhan nimite lukai kena saise, dudh aru moh pani pora jai thakia, ji sob desh khan laga sonman ase." Jetia ami takhan ke koise, "Apuni khan sob manu nijor suku khan laga khin khan philai dibi, aru nije ke Egypt laga murti khan pora moila na kuribo. Ami ase utu Malik apuni khan laga Ishwar." Hoile bi takhan ami ulta chuchibo uthise, aru ami ke hunia nai, takhan sob manu nijor suku khan laga khin khan philai dia nai. Takhan Egypt laga murti khan bi charia nai. Tetia ami koise, "Ami laga khung ami takhan opor te philabo. Takhan ulta ami laga khung pora khuri bole Egypt jaga laga majo te. Hoile bi ami laga naam nimite ami kam kurise, tetia etu Ishwar namania jati khan osor te bia nahobo. Jun khan majo te takhan asile, jun khan osor te ami takhan ke ami ke janibo dise, takhan ke Egypt jaga pora ulai ani kene. Ji nimite ami takhan ke Egypt jaga pora ulai kene jabo dise, aru takhan ke suka jungle te anise. Aru ami takhan ke ami laga niyom khan dise. Aru takhan ke ami laga faisla khan dikhaise, je ekta manu kurise koile, takhan etu khan bhitor te jinda thakibo. Etu opor te ami takhan ke ami laga Sabbath khan ke bi dise. Ami aru takhan majo te ekta nisan hobo nimite, tetia takhan janibo, ami ase utu Malik jun takhan ke pobitro kore. Hoile bi utu suka jungle te Israel laga ghor ami ulta chuchibo uthise. Takhan ami laga niyom khan te ja nai, aru takhan ami laga faisla khan ke sorom dise. Je ekta manu kurise koile, tai etu khan bhitor te jinda thakibo. Aru ami laga Sabbath khan tai khan bishi moila kurise. Tetia ami koise, "Ami laga khung ami takhan opor te suka jungle te thalibo, takhan ke khotom kuribo nimite. Hoile bi ami laga naam nimite ami kam kurise. Tetia etu utu Ishwar namania jati khan osor te bia nahobo, jun khan osor te ami takhan ke ulai kene anise. Tetia bi ami laga hat ami utu suka jungle te bi takhan osor te uthaise. Tetia ami takhan ke utu jaga te na anibo, ji jaga ami takhan ke dise, dudh aru moh pani pora jai thakia, ji sob jaga khan laga sonman ase. Kile koile takhan ami laga faisla khan sorom dise, aru ami laga niyom khan te ja nai, hoile bi ami laga Sabbath khan moila kurise. Kile koile takhan laga mon, takhan laga murti khan piche jaise. Enika hoile bi ami laga suku takhan ke khotom kuria pora charise. Ami takhan ke utu suka jungle te ekdom khotom kuria nai. Hoile bi utu suka jungle te ami takhan laga bacha khan ke koise, 'Apuni khan laga baba khan laga niyom khan te apuni khan na birabi. Takhan laga faisla khan bi na manibi. Takhan laga murti khan pora bi nije ke moila na kuribi. Ami ase apuni khan laga Ishwar, utu Malik. Ami laga niyom khan te birabi, aru ami laga faisla khan rakhibi, aru etu khan kuribi. Aru ami laga Sabbath khan pobitro kuribi. Aru etu khan hobo ami aru apuni khan majo te ekta niyom. Tetia apuni khan janibo ami ase apuni khan laga Ishwar, utu Malik.' Enika hoile bi utu bacha khan ami ulta chuchibo uthise. Takhan ami laga niyom khan te ja nai, ami laga faisla khan bi rakhia nai, etu khan kuribole. Je ekta manu kurise koile, tai etu khan bhitor te jinda thakibo. Takhan ami laga Sabbath khan moila kurise. Tetia ami koise, 'Ami laga khung ami takhan opor te thalibo. Takhan ulta ami laga khung utu suka jungle te pora kuribo nimite.' Enika hoile bi ami laga hat ami rukhaise aru ami laga naam nimite kam kurise. Tetia etu Ishwar namania jati khan osor te moila nahobo, jun khan osor te ami takhan ke ulai kene anise. Ami utu suka jungle te bi takhan osor te ami laga hat uthaise. Titia ami takhan ke utu Ishwar namania jati khan majo te khitai dibo, aru takhan ke utu desh khan pura khitai dibo. Kele koile takhan ami laga faisla khan kuria nai, hoile bi ami laga niyom khan ke sorom dise, aru ami laga Sabbath khan moila kurise, aru takhan laga suku khan, takhan baba khan laga murti khan piche asile. Je nimite ami takhan ke niyom khan bi dise, ji bhal nohoi, aru faisla khan ji pura taikhan jinda thakibo naparibo. Aru ami takhan ke takhan laga nijor saman khan bhitor te moila kurise. Titia takhan sob ke utu jui pura jabo dibo, ji pet pura ahise. Titia ami takhan ke khali kuribo paribo. Titia piche takhan janibo ami ase utu Malik. Etu nimite manu laga chokora, Israel laga ghor osor te kotha kobi, aru takhan ke kobi, enika koise utu Malik Ishwar. Titia bi etu bhitor te apuni baba khan ami naam te bodnam kurise. Utu kuri kini takhan ami ulta ekta galti kurise. Kile koile ami jitia takhan ke etu jaga te anise, je jaga nimite apuni nijor hat uthaise etu takhan ke dibole. Titia takhan sob ucha bahar dikhise, aru sob mostu ghas khan, aru tate takhan dise takhan laga kati kini bucha te dia khan. Aru tate takhan dise utu saman khan khong hobo dibole. Tate takhan bi banaise mitha gun, aru dise takhan laga mudu dia khan. Titia ami takhan ke koise, ki ase utu ucha jaga te, je jaga te apuni khan jai ase, aru utu jaga laga naam aji tok Bama matise. Je nimite Israel laga ghor ke kobi, enika koise utu Malik Ishwar, apuni khan laga baba khan nisina apuni khan moila hoise, aru takhan laga ghin khan nisina apuni khan rendi baji kuri ase. Kile koile apuni khan jitia nijor saman khan di ase, jitia apuni khan nijor chokora khan ke jui pura jabo di ase, apuni khan laga sob murti khan logote apuni khan nije ke moila kuri ase. Aji tok aru ami pura apuni khan ke janibo dibo, O Israel laga ghor, jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise, ami pura apuni khan ke janibo nadibo. Aru utu ji apuni khan laga bhabona te ahi ase, utu nahobo. Apuni khan jun koi ase, ami khan Ishwar najania jati khan nisina hobo. Utu desh khan laga ghor manu khan nisina khuri aru pathor ke puja kuribole. Ishwar sajai de aru maaf kure. Jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise, ji hoile bi ekta dakot thake hat pura, aru ekta ulai rakhe hat pura, aru khung pura ami apuni khan opor te chulabo. Aru ami apuni khan ke utu manu khan pura ulai kini anibo, aru apuni khan ke utu desh khan pura ulai kini juma kuribo, ji jaga te apuni khan ke khetaise, ekta dakot thakia hat pura, aru ekta ulai kini rakhia hat pura, aru khung pura. Aru ami apuni khan ke manu khan laga utu suka jungle te anibo, aru tate ami apuni khan laga muk osor te kotha kuribo. Jinika ami apuni khan laga baba khan logote Egypt jaga laga suka jungle te kotha kurise, enika ami apuni khan logote kotha kuribo, utu Malik Ishwar koise. Aru ami apuni khan ke utu khuri niche pura par hobo dibo. Aru ami apuni khan ke utu kotha milai kene rakhia laga kotha manibo dibo. Aru ami apuni khan majo te, majo pura utu juchibo uthia khan ke thakai dibo. Aru takhan ke jun khan ami ulta galti kure thake, ami takhan ke utu desh pura ulabo ji jaga te takhan thaki ase, aru takhan Israel te naghusibo. Aru apuni khan janibo ami ase utu Malik. Apuni khan hoile, O Israel laga ghor, enika koise utu Malik Ishwar. Apuni khan jabi, apuni khan sob nijor murti khan nimite kam kuribi, aru etu piche bi apuni khan ami laga kotha hunia nai koile, hoile bi apuni khan laga ami laga pobitro naam ke apuni khan laga saman khan pora ketia bi moila nokuribi. aru apni khan laga murti khan pora. Kile koile ami laga pobitro pahar te, Israel laga ucha pahar te, utu Malik Ishwar koise, tate Israel laga sob ghor thakibo, utu jaga laga takhan sob ami nimite kam kuribo, tate ami takhan ke manibo, aru tate ami apni khan laga dia khan lobo, aru apni khan laga puja laga poila guti khan, apni khan laga sob pobitro saman khan logote ami apni khan ke apni khan laga mitha gun logote lobo. Jetia ami apni khan ke utu manu khan pora ulai kene anibo, aru apni khan ke utu desh khan pora ulai kene joma kuribo, ji jaga te apni khan ke khitaise, aru utu Ishwar namania jati khan osor te ami apni khan bhitor te pobitro hobo. Aru apni khan janibo ami ase utu Malik Ishwar, jetia ami apni khan ke Israel jaga te anibo, utu desh te, ji desh nimite ami nijor hat uthaise, apni khan laga baba khan ke dibole. Aru tate apni khan laga rasta khan apni khan mon di kuribo. Aru apni khan laga sob kam khan ji pora apni khan moila hoise. Aru apni khan laga nijor suku khan te apni khan sorom lagibo. Apni khan laga sob bia khan nimite ji apni khan kurise. Aru apni khan janibo ami ase utu Malik. Jetia ami apni khan logote kam kuribo, ami laga naam nimite apni khan laga bia rasta khan hisab te nohoi, apni khan laga misa misi kam khan nimite bi nohoi. O apni khan Israel laga ghor, utu Malik Ishwar koise. Dakshin te jui. Etu opor te utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, manu laga chokora, apuni laga mukh dakshin phine rakhibi, aru apuni laga kotha dakshin phine philabi, aru dakshin kheti laga jungle ulta prophecy kuribi, aru dakshin laga jungle ki kobi, utu Malik laga kotha hunibi. Enika koise utu Malik Ishwar, sabi, ami apuni bhitor te ekta jui julabo, aru etu apuni bhitor te sob pata thakia ghas khai dibo, aru sob suka ghas utu julia jui khotom nahobo, aru dakshin pora uttar tok tate thakia sob mukh khan julibo, aru sob mongso dikhibo, ami utu Malik etu julaise, etu khotom nahobo. Titya ami koise, aha, Malik Ishwar, takhan ami nimite koi thake, tai kahani khan pura khota koi kene nathake. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma he apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.